Þetta gekk bara alveg býsna vel, enda var búið undirbúið þetta vel og áhugin mikill á félaginu. Herðu, þú varst svolítið voldugur, Árni, þegar þú slóst þarna í skjöldinni? Eða... Já, með gonginum. Þetta var virkilega hljómfagurt og þetta er til að ræsa markaðin í gang. Þetta hafi verið gert alltaf þegar þeir eru að skrá nýju félög inn í Amsterdam. Að þú sagði mér hérna áðan sko, að maður verður að sko, slá í ekki miðjuna heldur svona í aðrin til þetta. Já, en það er bustin sem maður heldur á, þetta er nú ekki þvottabusti, en þetta er busti sem er nú ekki þungur, en skjöldurinn er mikill og þetta er gong frá 1602 Austur-Indíafélagi og maður slæri út í aðrin og þá verður svona hljómfagurt og ræsi markaðin í gang.